duqv dauh mbopv nyei aqv. Buatc nyei, duqv dauh mbopv ndiev aqv. Nzauh yietc hnoi. Maaih mbuo zuov laih zuov hnangv nyei oc. Deix naaiv nqaeqv ninh mv dorh naaic hnangv nor. Naaiv dauh duqv nzauc mv dorh nqaeqv naaic. Naaiv zungv nzauz jienv daaih nyei niaa. Daaih mangc an haaix aqv. Zungv dapv jienv daaih nyei niaa. Hnoi zungv nzauz jienv daaih nyei, meih hietv haaix aqv? Ndiev gu'nyuoz cien saah? Meih cuotv dorh cuotv, ziex zorqv an jiex nyei aqv. Hnamv longc yietc deix naaic, duqv nyanc lorqc naaic. Ndiev mbuo se an jienv gu'nyuoz cien mv dorh cuotv mbuo. Se ndiev nqaeqv caux deix nzauc an haaix an wuov aeqv, gaax an norm dorngx duqv benx aac. Yie hiuv lorqc, aa, naaiv ninh kungx gapv zuqc cuotv aac. Zoux nongx oc, dangh naaiv aengx njungh njungh daic yie. Zieqc daaih loh, zorqv wuom doz jaqv. Yie nzaaux nyei aqv, yie nzaaux nyei aqv. Yienh deix lorqc. Zoux nongx dangh caeng jungh aengx kungx mi'aqv, duqv nyanc nor. Dongh naaiv loh, buatc jouh mbuo zouv ka'suaiv laaix nyanc. Naaiv mbuo zuqc boh cuotv naaiv mingh don jienv mbuo. O, jaax mangc gaax mv boh, bieqc ninh duqv jiuv aqv, dangh mbaang aeqv. Bieqc ninh hnangv naaic duqv. Hei, dangh haeqv daic yie. Mv duqv zoux maah, dangh ging mbaang naaiv gamh nziev daic meih naaic. Haeqv daic yie hnangv. O, tuix liuz horpc mv daic mingh. O, zoux deix ga'sie. Don ndau fatv deix maah. O, ok. Naaic se buov. Ndongc naaic hei ga'sie. Daaih zieqc douz oc, mbuaan jienv naaic guaix dekv daaih zieqc, zieqc seix jaang aqv oc. Maiv hlopv lorqc. Duqv, zieqc nyei aqv. Naaic zai gomv jienv naaic, gomv jienv ninh mbueix siepv. Muoz-doic, lorz nyanc lorz hopv naaiv se kouv haic nyei mbuo. Mbuo ganh ei duqv zuqc daaih, meih gorngv nyungc yaac daaih mv muangx aqv oc. Gorngv heuc haaix dauh hoic mbuo ndongc naaiv kouv nor mv zeiz aqv. Maiv mingh maiv duqv, oix zuqc mingh. Oix zuqc mingh ih hnoi aqv nor mbuo daaih kouv sutv aqv. Mbuo ganh hoic mbuo ganh, yie youh nyei, lorz nyanc lorz hopv naaiv, yietc hnyangx gox deix hnyangx gox deix, duqv nyanc lorz muoz-doic. Mbuo mienh naaiv hnangv naaiv zoux daaih yie youh loh. daaih lunx nyei njien-youh caamx gox liuz aqv. Naaiv, mv longc ga'naaiv tiuv, aengx longc zorqv zoux dorngx zoux naaic huv mi'aqv oc. Norm benx yaac saah lauh haic. Benx nyei lorqc, hnangv norm benx aqv. Benx nyei lorqc. Janx nyei daaih duqv ndongc haaix lauh. Jangx meih nanv naaiv mapv maiv benx nyungc lorqc. Nyungc naaiv kuv haic oc, muoz-doic, mbiaatc yaac mbiaatc, kuv yaac kuv, gaam yaac gaam. Mv duqv nyanc hnaangx yiem kauv baav, bun hnoi daaih nzunc za'naaic nzuonx yaac yietc dauh mv duqv, dauh mv buatc, buatc i dauh lorqc mv duqv siepv haic. Bangc kaux bieqc diuh jauv se daaih. Jangx buatc dauh mbopv tiux naaiv. Jiex naaiv daaih duqv faah haaix diuh ndiangx lorz mv buatc nyei aqv. Lorz nzengc mv buatc liuz faaux naaiv daaih nyanc hnaangx aqv. Maengx ndiangx ndaauv mingh oc, hlo dingc aqv, janx gaatv ndutv baac ndortv ndiev mingh, mingh mangc gau mingh mv duqv. Mv maaih janx yangh, gorngv janx yangh naaic, yie bungx jienv mbaix fou, yie mbuo nyorng nyorng jienv mingh duqv nyei. Hnangv nor, gaax yie mbuo zouv maa maa daaih nyanc. Mbueix zorqv doz jaav, koi daaih doz jaav. Koi daaih doz jaav. Zorqv doz jaav naaiv. Zouv maa doz jaav. Doz jienv gu'nyuoz caeng mbuo. Doz jienv gu'nyuoz caeng aqv, doz jienv gu'nyuoz caeng zouv siepv maah. O, hnangv nor. Yie zorqv naaic hietv jienv. Naaiv. Haaix nyungc diem duqv nzoih lorqc, longx gau baac lueic, mv daaih zoux nyanc zoux hopv. Naaiv dangh zungv duqv zorqv bun daaih douz. Mbienv, yie mbienv dangh bun ninh luqc, zorqv daaih buatc wuov ninh lunc nzengc liuz daaih. Naaiv ninh juangv nyei mv zeiz heix lorqc. Ziux dauh maiv taux, maiv taux yie mbuo nyanc hnaangx loh. Nyanc hnaangx aqv, zungv maaih deix nyanc aqv. Nyei siex loh, 1 โมง lengh aqv, 2 โมง aqv, bieqc 2 โมง aqv. Maaih ninh zouv maiv maaih. Kuv diex nyei maiv maaih, zeiz mv benx nyanc aqv, lauh haic aqv. Sou nyei. Butv daaih butv cuotv naaiv daaih, dunx jienv naaiv. Zoux ceix mbuo nyanc longc an oc, mbuo doic aac, ceix mbuo nyanc longc an. Haiz wuov deix ni yie haiz wuov, yie mbuo cie mv zeiz. Mbuo doic aac. Yie longc aqv. Yie mbuo longc hnaangx, longc an. Yie sie daaih kuv houx. Yie se lanc ga'naaiv ndongc haaix, ga'naaiv ndongc haaix yie, yie zuov taux biauv nyei oc. Naaiv maaih nzauh dorh. Hnangv nor nor. Ninh gorngv loz-hnoi bangc caeng ndong mborqv daic ong, bangc caeng ndauv mborqv daic auv. Gorngv gouv aqv. Ih jaax mv maaih lorqc, mv maaih mbuo loz-hnoi. Loz-hnoi mbuo zoux liangx zoux ndeic oc. กินข้าวปลาเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาพวกข้อย มา นำกันเด้อ มาหากินตามป่าดง ฮกก็บ่เห็น กวางก็บ่เห็น ธรรมดานี่เห็นกวางเนี่ย โอเคแล้ว อยู่บ้าน กินมาม่าคือบ่แซ่บจักหน่อย มาป่านี่กินมาม่าแซ่บหลายเลย Bun nepv gen nzengc. Nyei camv daic nyei. Nyei ndeic la'kuaiv nyei. Nor, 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 nor. Ndaamv doh jienv hnaangx nyanc. ต่อไปนี่เอามาได้ 2-3 ปีแล้ว เอาได้สองเทื่อสามเทื่อ ก็อย่างเจ๊น้ำอ่ะ กินไม่ได้แล้ว ปากภาษาลาวก็บ่เป็น กินหน่อยหนึ่ง กินบ่เบิดแล้ว อิ่มแล้ว อู้ เผ็ดหลาย เอาน้ำเย็นๆ มากินแม่ ข้อยบ่มัก เอาเบิดแม่ ข้าวอ่ะ พอแล้ว เมื่อวันศุกร์มานี่ ฝนก็ตก หนาวสุดๆ ฮอกก็บ่เห็น กวางก็บ่เห็น วันศุกร์มาน่ะ Mbuo yaac setv. Maaih maaih nyei ndonx lorqc. เอาน้ำจิ้มให้ เฮ็ด จิ้มแดงนะ เฮ็ดหยัง Dien hnoi gorngv nyanc nzengc laeh maaih naaiv. Dien jiex ndau wuov lungh duih liuz mbiungc baac auv niouv baaux liuz buo nzunc biei nzunc faaux mv duqv. An jienv wuov fo nzoih naaiv haiz ninh heng, ninh heng deix siepv daaih siepv zaux. Laengz zingh oc mbuo muoz-doic aac, ติดตาม tengx mangc, laengz zingh camv jiex bun mbuo maaih fing maaih sokv, zornc jiem duqv zornc nyaanh daaih. Diuh diuh hengh wangc longx jiex yaauc jiex dongh wuov mbuo oix wuov. Mbuo oix haaix nyungc bun ninh duqv haaix nyungc. Daaih loh. Ninh daaih mangc gaax, buatc domh mbopv fai mbopv dorn, dorh cuotv jiex. Bye oc.